harageze kutangura kwiyumvira, harageze yuko utangura kwibaza, harageze yuko ukoresha umutwe nawe ukiyumvira. Igituma mvuga gutya nuko kenshi usanga baratuzitse ku katsi, baratubesha, ari byo batubeshe. Dutegerezwa natwe nk'abana b'abantu canke nkatwe nk'abantu bafise aho dushaka gushika, nk'abantu bafise aho dushaka kuva tugashika natwe mu bindi bintu, usanga dutegerezwa gukora, usanga dutegerezwa gukoresha umutwe wacu kugira ngo dushobore kwiyumvira, kugira ngo dushobore kugira ngo dushobore kuva mu bibazo tuba turimwo, apana yuko uwundi muntu atuzirika ku katsi canke akatwiyumvirira. Ndaguha ikaze ku ziko, ukaba uri mushasha canke ariho ukitubona. Je nitwa Jeff, hanyuma ndagusavye ucyo umanuka ngaho uvugire subscribe, wongere active na cloche de notification kugira ngo wame wumva ibiganiro by'ivyumviro biri positive byama bica ngaho. Tuvuga kuri entrepreneuria, aho tuvuga kuri business, aho tuvuga ku bantu, tuvuga ku bintu, aho tuvuga kuri icyo kintu cyose ushobora kudufasha kugira ngo dushobore gushika kwiterambere. Nkaba ndaguhaye ikaze cyane. Reka dusubire inyuma gatoya. Parcours y'umuntu, parcours twagiye turacamo twese, aho twagiye turaca. Kubisanzwe aho twagiye turaca twese usanga ukiri mutoyi waragiye ku ishure, waragenda gusenga canke warumvise ivyo abavyeyi bakubwira kuri ibi canke kuri biriya. Rero hageze ku bintu by'amafaranga vyovyo, hageze ku bintu by'ubutunzi byo wasanga atama information canke atamakuru menshi usanga umwana w'umuntu afise kugira ngo agire urufatiro, kugira ngo ashobore gushika kuri iryo terambere yifuza gushika, kugira ngo ashobore gushika kuri ubwo butunzi yifuza gushika. Rero kuri no munsi nagomba ndakwereka ikintu gitoyi gusa, sinzi yuko uza kunshigikira canke uza kuvyanka, ariko wanshigikira canke wavyanka ucumanuka ngaho muri commentaire ugire ucubumbwiye ko kugira ngo dushobore gusangira, kuko ni kugira ngo dusangire, kugira ngo duterane ivyiyumviro, kugira ngo dushobore gushika hahandi kwiterambere. Twaraciye mu ishuri niryo ryagize ubuzima bwacu bwinshi, twariciyemo twamanye mu myaka myinshi. Tuvuge yuko twarize ibiharuro, kandi ibiharuro ni vyiza cyane, twarize geography nayo ni vyiza cyane, twarize histoire, byose ni vyiza cyane. Ariko gusa ikintu baduhishije canke ikintu tutigeze tubona, ntibatwigishije ukuntu dushobora gukoresha umutwe w'iwacu kugira ngo dushobore kwiyumvira ivyiyumviro bivuye muri twebwe nyene, ivyiyumviro bivuye muri bya bindi twiyumvire twebwe nyene. Ariko umuprofesseur cyangwa umwigisha ariko arakwigisha, yakwigisha ibintu vyiwe, akagwigisha inzira ziwe aza gucamo kugira ngo ashobore gutora inyishu y'ikibazo cyaba kihari. Twarakora ibintu bita ama problème, donc ama problème nibaza yuko zari nk'ingorane ingorane kugira ngo ushobore gushika kuri solution cyangwa kugira ngo ushobore gushika ku nyishu. Nibaza yuko abigisha batatwigishije ukuntu umuntu ashobora gutora inyishu abicije mu cyiyumviro ciwe, ariko umwigisha arakubwira ati uteza guca ngahana utegerezwa, pana yuko ryari itegeko uteza guca ngahana ngaha kugira ngo ushobore gushika ngaha. Niko byagenda. Urumva wategezwa kwiyumvira, wategerezwa kumemoriza bya bindi yakwigishije kugira ngo ushobore gushika kuri irya nyishu aba yakubwiye canke kuri irya nyishu aba yakweretse kugira ngo ushobore gushikako. Byumvikana yuko hariho igihe nka jewe canke uwundi muntu wari wese yashobora gutanga inyishu yiwe, ugasanga mu professeur arayanse iyo nyishu akubwiye ati oya, iyi siyo nyishu nagusavye, iki sico nagusavye, ntushobora kunyishura gutya. Kandi ibyo byaraba kenshi. Nk'ubu naho inyishu wakushobora kuba wayitoye cyangwa mwahise kuri ntuze yimwe, akakubwira ati iyi siyo formule nakwigishije, uko siko bigenda mu ncamake. Niko yabashatse kukubwira, yashatse kukubwira ati utegerezwa gukora uko jewe nifuza gukora. Byumvikana yuko rero bimaze gushika gutyo, bimaze kuba gutyo, ico gihe ntituba turiko turiyumvira nka twebwe nyene. Ni ukuvuga yuko igihe cyose twagiye turakora ibintu bitandukanye mu ishure, dushaka gusha kuri ya marezita umuprofesseur yashaka dushikeko, canke ya marezita umuprofesseur aba yatwigishije, twaba turiko turakoresha ivyiyumviro vyiwe, canke twaba turiko turashaka
guca mu nzira ziwe kugira ngo dushobore gutorera inyishu ya ca kibazo. Urumva byumvikana yuko iyo myaka yose twagiye turaca mu ishuri ni imyaka myinshi, bashobora kuba umaze imyaka 12 canke 10 irenga mu ishuri, ugasanga iyo myaka yose nta mutwe wawe nta bwenge bwawe wigeze ukoresha kugira ngo ushobore gutora inyishu y'ibibazo byari biri mu ishuri. Kandi no mu rusengero ni gutyo nyene, no kuvuga utegerezwa kugenda kwemera ibyo akubwiye. Ujya mu predicateur umuntu aba ariko arakwigisha, utegerezwa kwemera bya bindi akubwiye. Byumvikana yuko rero bya bindi byo kuvuga ngo ubaze ikibazo, je pose la question comme ça comme si, ntibibaho na gatoya. Iyo rero mu kintu cyari cyo cyose agasanga byaba muri matematike canke ha mu bindi, utegerezwa kwemera bijya by'undi muntu yakubwiye. Birumvikana yuko ivyo vyiyumviro ubu uri kuremera niba bivuye mu mutwe wawe canke niba bivuye no kwemerana kwi wawe, ariko urategerezwa kwemera bijya byakubwiye kubera uvuga ati nivyo aza kwemera we. Mugabo birashobora kuba atari vyo wewe uza kwemera. Byumvikana yuko iyo myaka yose agasanga baraduha ubufindo kugira ngo tumemorize canke baraduha ibintu kugira ngo tumemorize. Byumvikana yuko twaba turiko turiyumvira rero muri bya bindi by'umuprofeseri ashaka, apana by'iwacu, apana solution zivuye iwacu. Muravyumva rero, byumvikana yuko iyo myaka yose utagiye ukoresha ubwonko bw'iwawe kugira ngo ushobore gushika ku nzira ziwawe cyangwa kugira ngo ushobore gutorera inyishu yajya ama problème bagenda baraguha mu ishuri. Byumvikana iyo myaka yose rero ntiwagiye urakoresha ubwenge bw'iwawe. Hanyuma rero dugarutse mu buzima busanzwe, urashobora gusanga wagiye muri ibyo byose hamukagaruka no ku mibwirire bakubwiye mu kibano canke papa wawe yakubwiye canke ibyo wagiye urabona, ugasha uvyemera gutyo nyene yuko ari ivyo. Uca usanga rero ivyo wagiye uremera canke ivyo wagiye uremeranya n'abantu, usanga uno munsi mu buzima uriko urabamwo ubuzima butari gwawe. Kubera wagiye uremera mu byo umuprofeseri yakubwira, kubera wagiye uremera bimwe wagiye bakubwira yuko ari vyo, kandi ugasanga vy'ukuri atari vyo. Kumbure nawe wari gushobora guca mu nzira ziwawe kugira ngo ushobore gushika kuri ya nyishu, ariko kubera bataguhaye umwanya wiwawe wo gushobora kwiyumvira, bataguhaye umwanya wiwawe wo gushobora kugira ngo ushobore gutorera inyishu ca kibazo, wagiye uraca mu nzira z'abandi, wagiye uraca mu nzira ya professeur, wagiye uraca mu nzira ya prophète, ariko mu buzima bw'iwawe ntiwigeze uronka umwanya wo kugira ngo ushobore gushikiriza icyimviro cy'iwawe, canke ntiwigeze uronka umwanya wo kugira ngo ushobore gushikiriza solution canke inyishu yiwawe ivuye mu bwenge bw'iwawe. Byumvikana yuko rero ibintu byinshi bamye bakwiyumvirira. Harageze yuko muri ino minsi agasanga ushaka guhangana n'ibibazo bikuriko canke n'ibibazo ufise, harageze uno munsi yuko utegerezwa gukoresha ubwenge bwawe kugira ngo ushobore guhangana n'ibibazo ushobora kuba ufise. Uno munsi muri Afrika murabizi yuko ikibazo nyamukuru dufise ni ikibazo cy'ubukene. None kugira ngo ikibazo cy'ubukene dushobore kukivamo, none byosha bigenda gute? Ni ukuvuga yuko utegerezwa guheba za nzira za kera bakwigisha yuko utegerezwa gucamwo, hanyuma ukiyumvira inzira nshasha zishobora kugushikana kugutora inyishu zivuye mu mutwe iwawe, inyishu zivuye ku vyiyumviro vy'iwawe, kwiyumvira kwawe kugira ngo ushobore gutorera inyishu ibibazo biba bihari muri uwo mwanya. Rero uno munsi nkaba ndagusaba yuko woza urafata umwanya kugira ngo ushobore kwiyumvira, woza urafata umwanya wo kugira ngo ushobore kuza uriyumvira ku bibazo bihari, ku bibazo biguhanze, ku bibazo by'ubukene bishobora kuba biguhanze, kuko murazi neza yuko kino kibazo cy'ubukene ni comme un fléau, ni nk'indwara abanyafrika benshi bagwaye. Nibaza yuko
kugira ngo dushobore gutorera inyishu ico kibazo nuko twoza turiyumvira twebwe nyene tukiyumvira dukoresheje imitwe y'iwacu apana dukoresheje bwa buryo batwereka ca gihe yuko ari bwo buryo dushobora gukoresha kugira ngo dushobore gushika ku nyishu ariko ukoresha uburyo bw'iwawe ukoresha umutwe wawe uvuga ati mbega umutwe wanje nanje umbwira gute mbega kugira ngo ushobore gutorera inyishu iki kibazo bigenda gute hanyuma ukoresha umutwe wawe kugira ngo ushobore gutora inyishu y'ibibazo vyawe gutyo rero uzosanga ushitse ku nyishu nziza gutyo uzoshanga ushoboye kugwanya ubwo bukene bugashoboka ariko ukemera yuko utegerezwa gukoresha inyishu za bariya zo kugwanya ubukene bya bindi bama kubwira ngo kugira ngo tugwanye ubukene ngo nuko turondera aba investisseurs ngo baze ku investissa ngo muri ekonomi yacu kugira ngo dushobore guha akazi abantu uzokwama ku kazi imyaka 10 imyaka 20 imyaka 30 uzokwama uriko urakora ko kazi nk'umu esclave ariko ntuzoshika ku iterambere gushika ku iterambere mba ndiko ndavuga ngaha kuronka akazi gusa kuronka akazi ariko uri conscious yuko hari ikintu utegerezwa gukora kugira ngo ushobore gushika ku iterambere ryawe yuko uronse akazi hari ibintu utegerezwa gukora hari formule utegerezwa kuapplica muri ka kazi kawe kugira ngo ushobore gushaka umutahe ushobora kugushikana ku kintu cyoshaka kuviramwo investissement hamu gashobora gukora akazi kawe nico mvuga ngaha muri zino video nivyo nama ndavuga imisi yose nivyo twama turaganira nawe imisi yose dukoreshe ubwenge bwacu Imana yaduhaye kugira ngo dushobore kwiyumvira amasolution umva inyishu kandi izo nyishu tuba turiko turiyumvira ntimuzirondere kure ngo muzirondere ngo mu bindi muzirondere ngo hariya hirya no hino inyishu kubisanzwe ku kibazo ciwawe iri kumwe nawe narabikubwiye narabivuze inyishu iri kumwe nawe ntuyirondere kure inyishu y'ibibazo vyawe iri kumwe nawe you understand me so ari message nashaka kugushikiriza kuri no munsi nashaka kukwereka yuko agasanga ushaka gutora inyishu y'ikibazo cawe iri muri wewe nutangure kwiyumvira nutangure kuraba ukuntu wobigenza nutangure kuraba ivyo ukenye nutangure kwibaza naravuze ati iyo umuntu atanguye kwibaza ni nkuko yobashitse kuri moitié mu Kirundi bavuga ngo niko umuntu yabashitse ku gipande canke kipande ni Kiswahili hiyo nkuko yabashitse ku igice cy'inyishu igice cy'ahantu ashaka gushika rero nkaba ndagushimiye cyane nkaba nizeye neza yuko ivyo tuba turiko turavuga ngaha bishobora kugufasha kandi agasanga vyagufashije cyangwa agasanga vyagukozeko please subscribe to this channel hanyuma umaze kugira subscribe wongere upartage ino video n'abagenzi bawe uri kurafasha mu iterambere uri kurafasha mu byo turiko turavuga uri kurafasha igihugu cawe uri kurafasha Afrika kuko kubisanzwe ivyo turiko turavuga ni ibintu vy'ibanga nico gituma ubona yuko abantu benshi muri no minsi ntibakunda ibintu vy'ubwenge barakunda ibintu baraba bikabakuramo ubwenge ahubwo kugira ngo umengo bibagize zangorane babarimwo bibagize vyabazo babarimwo kugira ngo babandanye babaho ngo umunsi urengane umunsi ugende nico gituma usanga abantu bagira gute baja mu bisamaza byinshi bisamaza navyo birahari tuzobivuga kandi kuri ino chaîne muzobibona muzovyumva rero vyumvikana yuko agasanga wifuza yuko Afrika yotera imbere canke Afrika yotera ije imbere share this video to your brothers and sisters ndabizi yuko icyumviro twatanze ngaha canke ibi vyumviro twatanze ngaha bishobora kubafasha kugira ngo bashobore gushika ku iterambere ryabo kugira ngo bashobore gushika
ku butunzi babifuje gushikako mu buzima bwabo. Ndabizi yuko urashobora kubushikako utumvirije ino video, ariko naho waba amaze kubishikako, ino video nayo iragufasha kugira ngo ushobore kugira ivyumviro birimi bya vyumviro vyawe bishobore gushigikwa n'ibi niko ndavuga ngaha, hanyuma gutyo ushobore gukomera, ushobore kuguma, ushobore kubandanya mu byo uba urimo. So God bless you. Reka tuzosubire mu kindi kiganiro cyane tusubire mu indi video azo turiko turavuga ku bindi bintu bihambaye, ibindi bintu bikomeye kandi bishobora kugufasha kugira ngo ushobore gushika ku iterambere ryawe, kugira ngo ushobore gushika ku butunzi bwawe. Peace out.